2 para 3 horas blackout está experiencia ciudad principiando este día. Según con Ferdi Rodríguez, al portavoz del Zamcelco, tiene déficit de 13 megawatts, por eso liga 3 horas el blackouts aquí na ciudad de Zamboanga. LP Santa dale lang 13 megawatts. Therma Marine Incorporated 13 megawatts, Mapalat 12 y Western Mindanao Power Corporation 36 megawatts. Tiene lang el total de 74 megawatts. Según con Rodriguez, el total power demand del ciudad de Zamboanga alcanza na 87 megawatts. Pero según con Ferdi Rodriguez, el entero Mindanao te experiencia más largo hora de blackout compara aquí na ciudad de Zamboanga. Na entrevista con el nuevo manager del Zamcelco, Engineer Santi Acuña, ta sila busca otro source de corriente para poder alcanzar con el demand del ciudad. Actualmente, as far as el blackout is concerned, tiene kami tama nominate for zero outage, but unfortunately, el delivery supply tamang cut short by them. Some tiene mga deficiency na makina, maintenance or whatever. So instead of meeting the hourly demand, short kami. So to the point, mga 1 to 2 hours, tiene pa kami blackout. Gilbert Manuel, Dateline, Zamboanga.